Mina olen Kairit Tammets, olen Tallinna Ülikooli Haridustehnoloogia Keskusest, kus ma töötan siis nii juhataja kui vanemteadurina. Ja täna ma räägin siis ühest peatükist, mida ma kirjutasin HITSA Hariduse Tehnoloogia Kompassile. Ja selle peatüki nimi oli siis personaliseeritud õpe. Tegelikult, kui nüüd päris aus olla, siis sellest personaliseeritud õppimisest on väga keeruline, oli väga keeruline kirjutada. Ja tegelikult ka on väga keeruline rääkida. Ja ma mõtlesin, et peamiselt neid põhjuseid on neli. Et üks on see, et kui ma õpetajatega räägin personaliseeritud õppimisest, siis ma saan tegelikult aru, et me juba seda teeme. Me teeme seda ju nagu nii. Võib-olla me ei tee seda alati teadlikult ja võib-olla ta ei ole nii süsteemne, aga teatud määral on siis meie igapäeva praktikates siiski sellist teatavat isikupärastamist ju olemas. Teiseks on sellest keeruline kirjutada ja rääkida sellepärast, et need mõisteid on mitmeid ja neid kasutatakse tihti peale just kui koos. Tihti peale on näha, et on teatud nagu koolkonnad või et tehakse nagu väga selgelt vahet, mis on üks ja mis on teine ja mis on kolmas, aga kui me räägime, siis me võib-olla räägime siiski ühest ja sellest samast asjast. Aga see teeb mind alati ettevaatlikuks, et millist sõna ma kus nüüd täpsemalt kasutan. Ja muidugi see ka, et kui lihtsalt tõlkida personaliseerimine inglise keelest nüüd eesti keelde, siis see vastaja on isikust pärastamine. Seega see mõistete paljusus on ka üks asi, mis on väljakutse. Kolmas on see rõhuasetus iseenesest, et kes sellest räägib. Et on selge, et kui teadlased räägivad personaliseeritud õppest, on nendel omad huvid, poliitikakujundajatel on omad huvid, ettevõtetel, rahastajatel, praktikutel, kes seda rakendavad, meil on kõigil oma arusaam, mis see on, miks see peaks olema, kuidas see peaks olema ja need alati ei kattu. Ja võib-olla see nagu kõige suurem väljakutse on tegelikult see, et nüüd eriti siin noh, ütleme viimase paari aastaga on selge, et personaliseeritud õppe on justkui võluvits, mis lahendab meie väga palju hariduslikke probleeme ja ütleme üksikisiku, mitte probleeme, aga väljakutseid niimoodi üksikisiku õpilase õpetaja tasandil kuni ka päris sellise hariduspoliitika tasandini. Ja see on nagu natuke noh, teeb ka ettevaatlikuks, kuidas me sellest räägime, milliste sõnadega me seda kasutame, kellele me sellest räägime, kelle poolt me sellest räägime, on midagi, mis on mulle nagu väljakutse olnud. Siiski oleme me seire jaoks siis nende intervjuude kirjanduse uuringute põhjal toonud välja siis selle ühe mõiste, mida me nagu läbivalt kasutame, mis mulle isiklikult on väga sümpaatne. Et personaliseeritud õppe on siis õpetamise viis, kus õppimistegevused lähtuvad õppija vajadustest, huvidest ja võimetest ning kus õppija eesmärgid on sageli ka õppija enda seatud. See teine pool on selline, ma võiks täna öelda, ilus ideaal, kuhu me võiksime pürgida, aga et õppija huvidest, vajadustest ja võimetest lähtuv õppimine, noh, et see ei tohiks nüüd väga, väga kaugel enam olla. Ja kui ma töötasin läbi neid erinevaid uuringuid ja materjale siis ja neid mõisteid ja ka neid nagu ütleme seotud mõisteid, siis mida ma märkasin on see, et on nii-öelda neli ühist joont, mida me personaliseeritud õppe puhul siis kasutame. Et üks on see eesmärk, miks tuleks õppimist personaliseerida, ehk siis, et üldjuhul on see ikkagi seotud sellega, et me tahame parandada õpilaste kaasatust, nende saavutusi, nende sooritusi, nende seda õppeprotsessis osalemise efektiivsust. Teine on siis see õppija eristamine, ehk siis me keskendume seal üksikute õpilaste õppimisvajadustele reageerimisele. Me saame nagu aru, et kõiki me ei saa päris ühtemoodi õpetada. Õppimise paindlikkus, siin on kirja viga, võime reageerida muutuvatele vajadustele ja siis on see tempo. Ehk siis, et me saame aru, et meie õppijad õppivad erineva tempoga. Need on need neli komponenti, mis üldjuhul on alati selle personaliseeritud õppimise osad.
järgmine küsimus on see , et miks me sellest räägime nii palju ja ka siit võib öelda , et mis on nagu selgelt välja tulnud , on see , et personaliseeritud õppimise puhul me näeme , et õppija võtab ise vastutuse . Ja siin on hästi oluline see enesejuhitavus ja eneseregulatsioon , mis käivad personaliseeritud õppimisega väga koos , vähemalt teoreetilisel tasandil . teine on see , miks me seda teeme , on see , et me ilmselt oleme saanud kõik aru , et täna on meie õppijad erinevate vajadustega , erinevate ootustega , erinevate huvidega ja selleks , et see õppimiskogemus oleks nende jaoks võimalikult efektiivne , me peame neid erinevaid vajadusi arvesse kuidagigi võtma . ja kui me oleme nagu võtnud arvesse selle õppija huvid , õppija võimed , õppija vajadused , siis see loob nagu eelduse selleks , et õppijad on meie õppeprotsessi aktiivsemalt kaasatud . kui ülesanded või need õpitegevused , millega nad tegelevad , ei ole liiga lihtsad , ei ole liiga rasked , on noh , ütleme natukesegi seotud sellega , mis nendele huvi pakub , siis võib uskuda , et see , kuidas nad meiega tunnis tegevusi kaasa teevad , on võib-olla natukese rohkem sügavam . selleks , et seda personaliseeritud õppimist ellu viia , tuleb aga siiski nagu aru saada , et on mõned väga suured eeldused , mis peaksid olema eelnevalt täidetud ja minu jaoks võib-olla noh , need jagunevad nagu teatud tasanditeks , et üks on siis see õpetaja , et kui me tahame , et õpetaja oleks valmis ja võimeline kuidagigi iga õppija vajadustele seda õppetegevust ümber organiseerima , peab õpetaja olema teadlik sellest , millised on need siis tema tihtipeale muutuvad huvid , võimed , vajadused , kuidas selleni jõuda , et kui igapäevaselt töötada koos väga paljude õpilastega , siis meil loomulikult tekib selline juba enda selline tunnetus , et me teame , kuidas ühele läheneda , kuidas teisele läheneda , kuidas neil läheb ja nii edasi , et see õpetaja noh , kuidas ma siis ütlen , õhutunne on midagi , mida tuleks usaldada , aga seda saaks kindlasti natukese efektiivsemalt toetada , et kuidas õpetaja saab paremini teada , kuidas nüüd ühel või teisel õppijal läheb , millised on tema eelistused , kus kohta ta on pidama jäänud , millest me natukese aja pärast räägime edasi . õpetaja oskus toetada õppijat oma õppimise eest vastutusele , aga ka valmisolek , et kui siin eelpool ma tõin selle välja , et eneseregulatsioon ja enesejuhitavus ja õppija võtab vastutuse ja õppija on noh , pigem selline oma õppimise peremees , siis see ei juhtu iseenesest , et selleks tuleb meie õppijaid ette valmistada , see omakorda eeldab , et õpetajad on selleks ette valmistatud , et õpetaja teab , kuidas seda teha , et see ei ole ka selline asi iseenesest või midagi , mis juhtub üleöö . Kolmas on õppekava , et tihtipeale ikkagi , kui me räägime personaliseeritud õppimisest , siis me jõuame oma vestlusega sinna , et õppekava on vaja ära õpetada , õppekavas on õpiväljundid siiski no laias laastus kõigile ühesugused , noh , saab siin nii ja naa kohandada , et kui personaliseeritud õppimine näeb ette seda õpilase toetamist tema täieliku potentsiaali saavutamisel , siis ei pruugi olla kõikidel ju tegelikult see eesmärk täpselt seesama , aga õppekavad on meil hetkel ju kõigile täpselt samad . Kolmandaks tegelikult , mis on kõige suurem väljakutse , mis tegelikult loobki nagu kõigeks justkui eeldus , on see paindlikkus nendes struktuurides , et kui me vaatame kooli tasandil , kui pikad on tunnid , kuidas me hindame , kuidas on õppekavad üles ehitatud , et kui need struktuurid on võrdlemisi jäigad ja ranged , siis on seda eelnevat väga raske tegelikult ellu viia . aga mis on selles kõiges tehnoloogia roll , miks me sellest räägime sellises haridustehnoloogilises võtmes ? Et siin mulle väga meeldib , mida on öelnud Sebastian Pikant Fox Academist ja ma olen selle endaga kaasa võtnud , et tegelikult on tehnoloogia selles personaliseeritud õppimise võtmes järgmine parim samm . Õpetaja järgmine parim samm selle konkreetse õppija toetamiseks . et see
tehnoloogia aitab siis otsustada, mida iga õppija võiks järgmiseks teha, lähtudes siis erinevatest õppemeetoditest, kellele jätta kodus teha, kellel on iseseisev töö klassis, kellel on ta grupitööd, kas tuleb tunnikontroll, tabloutöö, õppematerjalist, mis teema, milline väljund, kui raske ülesanne ja nii edasi, aga ka meediumist, et kas on tekst, kas on video, kas on mingi audiofail, kas on pildid, et igale ühele see järgmine parim samm teatud teema omandamisel või teatud oskuse omandamisel võib olla erinev, aga see järgmine parim samm on nagu kindlasti olemas. Tehnoloogia aitab meil siis aru saada, mis see täpselt olla võiks. Aga ka Gridist Markus on toonud teise sellise tegelikult seotud mõte on see, et sekku varem. Et me teame üha rohkem oma õppijatest, me teame arenguetappidest, me oleme muutunud ise teadlikumaks, kuidas üldse õppimine toimub. Meil on palju suurem teadlikkus erinevatest õpiraskustest, erivajadustest ja see ei ole enam nagu üldse teema, et kas me peaksime kuidagi personaliseerima või see iseenesest nagu üldjuhul ma ütleksin, et ei ole teemaks, vaid küsimus ongi siis see, et kuidas seda teha ja siin tehnoloogia siis pakub õpetajale võimalusi ja efektiivselt ellu siis nii-öelda seda diferentseerimist või personaliseerimist. Ja millised võimalusi meil siis täna selleks on? Ütleme, need pildid, mis ma siia toon, on lihtsalt näited. Ütleme, näited sellistest disainiuuringutest, mida meie siin teeme. Et päris nagu konkreetsed näited, mida Eesti õpetajad teevad, tulevad hiljem. Aga selleks, et seda sellist märka varem teha, selleks piisab väga lihtsatest analüütikatest. Et keskkonnad, mis annavad teile teada seda, et noh, nagu te siin ka näete, et student 1, student 12, student 7, et need on mingid õpilased, siis ausalt, need see pilt siin on joonistatud meie digiõppevaramu projekti, just kui need andmed, mida need selles projektis välja töötatud õppematerjalid meile annavad, et mida annab nende õppematerjalide pealt teha. Et see ei ole nagu päris selline välja mõeldud pilt. Et see on tegelikult ka praegu väga tehtav. Ja siis on nagu näha, et näiteks kui oli teema matemaatilise induktsiooni meetod, siis need õpilased tegid siis materjale, mis asuvad e-koolikotis, kui palju oli võimalik kokkupunkte saada, 8 punkti. Keskmiselt siis klassis oli 5 8 õige ja need kaks esimest on saanud täispunktid, student 7, temal on 6 punkti. Ühes kogumiku sees on 3 erinevat ülesannet, siis saab ka vaadata nende ülesannete kaupa, kuidas on läinud. Kui palju läks selleks aega, 10 minutit keskmiselt, siis 12 minutit, 11 minutit ja mitu katsetust on teha. Miks on see oluline saada aru, et kui palju katsetusi on, et siin on nagu mitmeid nõkse, et mida me oleme ise näinud, et tihti peale õpilane ei saa aru teemast, küsimused on talle rasked ja siis ta lihtsalt proovib. Ja digiõppevaramu ülesanded pakuvad selleks nagu suurepärast võimalust lihtsalt proovida. Ja nii kaua, kuni sa saad siis need õiged vastused seal kätte. Õpetaja jaoks on see signaal, et mis iganes põhjus see oli, et üks õpilane on teinud seal võib-olla 7 katset, isegi kui lõpuks olid kõik õiged, siis on selge, et sellele tuleks nagu tähelepanu pöörata. Siis teine asi, mida saab siit õpetaja vaadata, mis nagu ei ole enam ühe õppija tasandil, on see, et millised ülesanded siis võtavad kauem aega. Et näiteks kui sa oled plaaninud seal, et ühe üle, et noh, näiteks ülesandega 3 tegelevad õpilased 15 minutit, aga keskmine aeg on 30 minutit, siis on selle ülesande puhul siis läinud midagi valesti, kas ta on liiga keeruline või ei ole ülesande tekst aru saadav. Et see on lihtsalt selline lihtne märkamise võimalus. Nüüd on üks teine näide, mida ma ise kogesin läbi, et see ei olnud tegelikult plaanitud niimoodi, aga minu mõelest on see suurepärane näide sellest,
kui oluline on märgata varem, et õppijal on lüngad. Ja see oli üks koolitusprogramm, kus me oleme koos matemaatikaõpetajatega. Ma olen siis oma partneri nime parempoolsel pildil ära kustutanud. Teise pildi peal on siis nagu lihtsalt välja mõeldud nimi. Ja me kasutasime sellist keskkonda nagu Desmos. Ja mina ei ole matemaatikat õppinud rohkem pärast seda kui 12. Klassis. Ja antud teema, mis on siis paraboolid, ma ei mäletanud sellest mitte midagi. Ja ma isegi ei teadnud, et need on paraboolid. Need on lihtsalt mingid kujutised siin minu jaoks. Aga kuna me pidime paaridesse võtma, et siis olin ka mina ühe matemaatikaõpetajaga paaris. Ja selle tegevuse mõte oli siis see, et siin vasakpoolsel pildil küsis see õpetaja siis minu, et ma pidin kõigepealt välja valima, ma siin on 16 parapooli ja ma valisin ühe nendest välja. Aga tema ei teadnud, milline see on. Ja ta pidi hakkama seda välja selgitama niimoodi, et ta küsis minu käest küsimusi ja välistas siis teisi, et need, mis ei ole aktiivselt näha, need on siis nii-öelda välistatud. Ja siis ta küsib minult, et kas haarad avanevad ülesse. Siis ma vastan, kas ei või jah. No sellest küsimusest ma sain aru, et jah, avanevad küll ülesse. Kas vastaval ruutvõrrandil on kaks erinevat lahendit? Ma ei saanud isegi sellest küsimusest aru. Ma pidin paluma meie koolitaja Jüri Kurvitsa abi. Või siis tuli see küsimus, mis on siin teise poole peal näha, kas haripunkti ordinaat on positiivne. See tähendab, et ma pidin teadma, mis asja on ordinaat. Selleks, et öelda, kas ta on positiivne, aga ma ei teadnud, mis asja on ordinaat. Ja olgu, me saime selle kuidagi tehtud, ta selgitas välja selle ja siis panime uued paarid ja siis pidin mina küsima oma partneri käest küsimusi. Ja noh, ma mõnda küsimust mäletasin, et kas haarad avanevad ülesse, aga rohkem ma ei mäletanud need küsimused, mida mina siin paremal pool olen küsinud, kas nullpunktid on positiivsed, kas parapool on sümmeetriline y-kele suhtes, siis ma loomulikult ei olnud võimeline neid küsimusi seal koha peal välja mõtlema ja mind pidi õpetaja aitama. Aga miks ma selle näite siia tõin, on see, et ilmselgelt on jäänud minul kuhugi lüngad, mis tõttu, kui minu matemaatika õpetaja oleks aru saanud, et ma ilmselgelt ei omandanud endale parapooli teemat, vaid ma lihtsalt kuidagi liuglesin ilmselt nendest tüüpülesõnnetest läbi, mida me seal tegime, siis on teatud teemad, mida hiljem ei ole võib-olla enam mõtet mulle ka õpetada, sest mul on mingi tükk alt puudu. Ja see, et mul see tükk on puudu, on tegelikult võib-olla seotud sellega, et mul jäi juba eelnevalt midagi puudu, seda ma ei tea, aga kindlasti mõjutab see minu järgmisi sooritusi matemaatikas, aga mitte ainult matemaatikas, vaid ka need teemad tulevad sisse teistes loodusteaduste ainetes. Ma ei vii neid kokku, ma ei loo neid seoseid siin ja kui oleks seda varem märgatud, siis on selge, et mina oleks pidanud rohkem tegelema mõistetega, mis see tähendab, et ordinaat on positiivne ja siis, kui ma olen võimeline ise neid küsimusi küsima, ja neid tõlgendama, siis me saame öelda, et ma olen selle teema ikkagi nüüd just kui mingil määral omandanud või ma olen ta ka eriti olenud keerulisemaid ülesandeid. See oli lihtsalt see hetk, kus ma sain aru, mis võimalusi tegelikult annab tehnoloogia õpetajale, et märgata natuke varem ja siit edasi nüüd natuke seda sisu personaliseerida väga lihtsalt. See viibki siis selle teiseni, et kui see esimene teema oli, et märka varem, et siis kui sa seda saad varem märgata, siis sa saad jõuame nagu sinna, et tehnoloogiat võimaldavad meil ka diagnoosida. Et me saame nagu aru, et kas mõnes teemas on õppijal lünk, kas on omadatud väär arusaamad. Noh, näiteks siis antud juhul, et ilmselgelt paraboolide teemas on ka eriti lünk. Intelligentsemad süsteemid juba noh, mitte Eestis, aga väljapool Eestid tegelikult võimaldavad siis ennustada seda tõenäosust, et õpilane vastab ühele või teisele küsimusele tulevikus õigesti ja on ka võimeline hindama neid vigade põhjuseid. Ja sealt edasi tegelikult on ka juba süsteeme, mis võimaldavad ka ette näha seda, et okei, kui see Kairit siit praegu seda parapooli endale selgeks ei tee, siis see oli nüüd siis 10. klassi teema, kui ma õigesti mäletan, siis 11. klassis
kui tulevad need ja need teemad , siis on tõenäoline , et need teemad jäävad omandamata või need tulevad väga raskelt , kui olemasolevaid lünkasid teadmistes ei kõrvaldata . ja kõige nagu lihtsam lahendus , mida siis teha , on see kohandamine . me oleme siia toonud välja ühe justkui stsenaariumi , milleks tegelikult ei ole vaja väga palju nutikaid lahendusi ja tegelikult ei ole siin ka tehnoloogia matemaatikaõpetaja Matit ka toetanud , et ta oma klassi kuidagi saaks , kuidas ta nagu tajub , et kes on siin tugevamad ja nii edasi , siis on tal puhtalt selline õpetaja igapäevane vaatlus ja ta märkab , et osad õpilased saavad alati ülesanded kiirelt valmis ja neil on igav , teised alati vajavad lisaaega , täiendavaid selgitusi . äärmiselt tavapärane situatsioon ilmselt kõikide õpetajate jaoks . ja täna otsustab siis Mati , et seekord ta lihtsalt ei tee nii , et need , kes saavad kiiremini valmis , saavad neid samu tüüpi ülesandeid lihtsalt natuke rohkem lahendada , vaid et ta otsib e-koolikotist kohe mõned keerulisemad ülesanded . ja neile siis , kes vajavad rohkem aega , ta lihtsustab ülesandeid , ehk siis nüüd on see võimetele vastav õppimine . et kui sul on liiga lihtne , siis loomulikult sa võid istuda ja terve tunni neid sarnaseid ülesandeid teha rohkem kui teised , aga see ei paku sulle väljakutset ja ühel hetkel kaob ka huvi . et tegelikult peab olema õppimine natukese pingutust nõudev , aga mitte siis nii raske , et sa nagu iseseisvalt või väikese kõrvalisabita hakkama ei saa . ja siis on loomulikult siis ülejäänud klass , kes siis töötavad tööriiku järgi , kes suudab teha viis ülesannet või vähemalt kolm peaksid olema kõigil teha . ja mida siis tegelikult selline ideaalne personaliseeritud õppimise lähenemine siis ka eeldab , et õpetaja peaks justkui tunni lõpus või noh , mingi teatud sobiva aja jooksul mõtlema , et kas see siis toimis niimoodi paremini , kas see , kui need ülesanded olid osadel natuke lihtsamad , teistele natuke raskemad , kas see , kuidas see tund siis läks , see tundus , et oli nende õppijate jaoks efektiivne või oli liiga raske või läks liiga kergeks . selline refleksioonimoment . ja mida siis saab kohandada , on siis erineva raskusastmega ülesanded , erinevat tüüpi meedia , tekst , audio , video , erinev tempo , erinevad strateegiad , erinevad õpistsenaariumid . ja mis seis meil siis praegu Eestis on ? Raporti jaoks me tegime läbi uuringu , et kuidas , kui teadlikud on õpetajad personaliseeritud õppimisest ja mida nad juba kasutavad , siis me ei küsinud selle kohta nii konkreetselt , et kuivõrd te rakendate personaliseeritud õppimist , vaid kuna see personaliseeritud õppimine , mida mina nüüd siis selgitasin , et kus on ka selline analüütika ja nii edasi , eeldab seda õpianalüütika , tehisintellekti ja neid tehnoloogiaid , siis 15% meie vastanud õpetajatest ütlesid , et nende koolis siis nagu midagi sellel suunal toimub . aga milliseid praktikaid nad ise ellu viivad seoses personaliseerimisega , siis siin tuli lihtsalt põnevaid lahendusi , kuidas tegelikult saab anda õppijatele vastavalt nende sooritustele uusi ülesandeid , suunata uute väljakutsete juurde või tagasi siis mingi teoreetilise materjali juurde , kus saab harjutada vastavalt oma tasemele ranglemist , anda lisatopikust veekoolikotist erineva raskusastmega ülesandeid õppijatele , isegi vist toodi välja , nii et alati isegi ei pea õpilased klassis teadma , et mina töötan ühtede materjalidega , aga minu pinginaaber töötab hoopis teistsuguste materjalidega , et nendel on e-kooli kaudu tehtud pingid kättesaadavaks . ja ütleme siis mitte sellistest veebipõhistest lahendustest , noh , toodi välja ka siis Lego ja robootika võimalused , et ühelt poolt on siis nende abil võimalik jagada erineva raskusastmega ülesandeid õpilastele ja tegelikult saab ka kogu tunnitegevuse üles ehitada õppija huvidele , mis lähebki sinna , mida ma ka alguses ütlesin , tegelikult teeme seda personaliseeritud lähenemist , me lihtsalt võib-olla ei mõtle selle peale niimoodi , et täna ma ehitan oma tunni siis üles ainult niimoodi . ja siis on ka lihtsalt juhiste personaliseerimine , mis on äärmiselt sümpaatne , ma olen märganud , et seda tehakse väga palju näiteks lugemispäevikute puhul , et kõik ei pea täitma kirjalikult seda vormi , vaid mõni võib teha koomiksi ja mõni võib
trükkida arvutiga , kellel on käekirjaga raskusi ja kes tahab , võib teha selles jutustuse ja lihtsalt lindistada või räägib klassile . ja et selliseid asju õpetajad teevad Eestis nagu . siis ma arvan , et te olete kuulnud Roostiku koolist , kes on rakendanud siis iseseisvat õpet , nemad nimetavad seda iseseisvaks õppeks ja peamiselt nad kasutavad selleks siis kahte tehnoloogiat , on Google Classroom nii-öelda nende õpitegevuste jaoks ülesanded , materjalid ja nii edasi , ja siis teine on siis soomlaste poolt välja töötatud Gridi , kus nad suunavad seda õppeprotsessi , kus õpilased siis planeerivad oma tegevusi , monitoorivad ja siis õpetaja orkestreerib siis kogu seda tegevust . noh , ja nemad on siis väga selgelt muutnud oma neid struktuure , millest ma alguses rääkisin , et seal käisime ja meie seireraporti juures , mis seal Kompassi juures on ka video nende koolist , seda tasub vaadata , siis sellised 45-minutilised tunnid ja tunniplaan kõigil ühesugune , seda seal ei ole . ja siis esimene kuni kolmas klass , nemad siis seavad endale , ütleme päris esimene klass seab siis endale eesmärgid päeva kaupa , hiljem siis tulevad nädala kaupa , aga et õpetaja antud juhised on ees , siis neljas kuni kuues klass , nad teevad endale terve plaani eelseisvaks nädalaks , kus antakse nagu võib-olla sellised laiemad raamid ette , aga need , et kuidas ma nüüd selle loodusõpetuse selle teema omandan , kas ma teen seda paaristööna , või noh , võib-olla isegi keerulisem on see , et millal ma teen seda paaristööna , sest kui sa plaanid endale , et siin on mu iseseisev eesti keele tund , siin on meil ühine muusikatund , siin on mu iseseisev matemaatika tund ja nüüd on vaja loodust teha paaris , siis ka paarilisel peab olema siin see auk samal ajal , et on paaristöö , et tegelikult nad peavad ka väga palju , võib-olla ma isegi olin nagu üllatunud , kui palju peab toimuma sellist läbirääkimisi , planeerimisi , teise järgi ootamist , et mina olen oma tegevuse lõpetanud , aga tema veel teeb , et ma pean ootama , et mu paariline ka lõpetab oma iseseisva tegevuse , et me saaksime hakata koos tegema seda , mis mul , noh , mida me koos pidime tegema . ja õpilased kasutavad siis Google Chromebook'e , kus nad oma tegevusi planeerivad , monitoorivad ja nädala lõpus oma sooritust analüüsivad . ja see siis ei ole niimoodi , et ainult nädala lõpus vaatame , et ahah , ei õnnestunud hästi , vaid et tegelikult jooksvalt oma nädalaplaani ülevaatamine on väga toetatud . et ei õnnestunud see paaristegevus täna , plaanime selle neljapäeva peale , selle tegevuse ma sain kiiremini tehtud , nüüd võin sinna endale lugemistunni teha , et sellised tegevused . ja HITSA , mis on siis ka hästi põnev väljakutse , on haridusvaldkonna andmeanalüütika ja koosvõime algatus , kus me siis tegelikult keskendume nii-öelda sellisele andmete keldrikorrusele , et see ideaal , mida erinevatest tehnoloogiatest praegu välja tuli , saaks ka kõik ühel hetkel teoks Eestis , et siis kasutada olemasolevaid andmeid e-koolikotist või opikust või mis tahes lahendustest , mida vähemalt kasutatakse ja kus need andmed on kättesaadavad . et kuidas anda tagasisidet õppijale ja õpetajale õppeprotsessi kohta , nagu see , mis me rääkisime , mida õppija on teinud , miks ta nii tegi , millised on võimalikud lüngad tema teadmistes , oskustes , aga ka anda koolile tagasisidet selle kohta , et milline mõju on olnud siis uudsel õppimise ja õpetamisviisil . et noh , võib-olla selline väljakutse on siin , kuidas nüüd minna edasi nendest klikkidest süsteemis , et see on nagu ainult üks pool õppimisest , et kui kaua , no seesama pilt , mis ma näitasin , mida on võimalik teha digiõppevaramu materjalide põhjal , et see , et kui on näha , et õpilane üks ja õpilane kaks veetsid 10 minutit ühe õppematerjaliga , nagu me ei tea , mis kontekstis see on , kas see oli kodune töö või oli seal võib-olla paaristöö või ühesõnaga , et see pool jääb puudu , siis jäävad tegelikult vahetevahel andmed natuke poolikuks , et täielikult tõlgendada siis seda uusi õppimise ja õpetamise viise . ja siia juurde on siis ka HITSA plaaninud võtta EISI abil kogutud andmed siis tasemetööd , eksamite tulemused , õpi- ja suhtluspädevuste testid ,
mis siis võimaldavad tegelikult vaadata meil seda õppija arengut erinevate haridustasemete kaudu, märgata arengukohti ja soovitada õpiteid. Need on siis nagu täiendavad andmed nendele nii-öelda klikkidele süsteemides. No vot, et mis mõtted me siis täna siit kaasa võiksime võtta? Et personaliseeritud õppimise puhul on selge, et me vajame natuke teistsugust mõtteviisi ja kultuuri ja rollid muutuvad. Et õpilane on keskne ja õpetaja on pigem rohkem kui mentor, tehnoloogia kui toetav tööriist. Meil on olnud korra ühtede õpetajatega sellest juttu, et kus nad proovisid sellist stsenaariumit, kus õpilased töötasid seal erinevas tempos, erinevate ülesannetega, ei olnud selline traditsiooniline ülesehitus, et siis see õpetaja ütles, et tal oli raske natuke ise enda rolli mõtestada, et ta oli harjunud, et ta noh, juhib seda protsessi. Kõik liiguvad ühes tempos ja kes ei jõudnud seda ülesannet, et kodus lõpuni, aga et sellises ülesehitusega tunnis, et ka õpetaja võib-olla tegema otsuse, mis ei ole nii lihtne alati, et mina olenki nüüd see võib-olla, kes käib natuke klassis ringi ja vaatab, et kuidas ühel või teisel läheb, aga ma mitte niivõrd ei ole siin see dirigent. Teine teema, mis on minul hästi südamelähedane, on see õpetajate ettevalmistus, on ülioluline. Et sellest, kui me lihtsalt teeme kättesaadavaks need uued tehnoloogiad, kus need andmed siis näitavad igasuguseid pilte ja lahendusi, väga tihti ei piisa. Ja tegelikult näitavad ka uuringud seda, et õpetajad ühelt poolt pelgavad neid lahendusi, et me ei tea, kas need andmed on usaldusväärsed või et mis otsuseid ma siit pealt nüüd teen. Inglise keeles on see data literacy, andmekirjaoskus, millised otsused ma siit pealt teen, nii et teen, et kellelegi liiga. Ja kui palju ma nagu usaldan seda, mida tehnoloogia mulle ütleb. Et seega selliste praktikate koos loomine nend selliste tehnoloogiate ümber koostöö osapoolte vahel õpetajad, haridusteadlased, ettevõtted, kes sellised lahendusi välja töötavad, HITSA, kes soosib selliste lahenduste kasutusele võttu, et siin on see ülioluline, et osapooled teevad koostööd. Alati tuleb, kui me räägime sellistel teemadel, kus on andmed ja intelligentsed süsteemid, et mis saab õpetaja rollist. Et tehnoloogia ei asenda õpetajat ja õpetaja see strateegia, kuidas ta õpetab, on personaliseeritud õppeeduka rakendamise võti. Et õpetaja saab võib-olla häid nippe ja mõtteid, kuidas ühele või teisele väljakutsele läheneda, aga et tema ise ei kao nagu mitte kuhugi. Mis on ka selge, on see, et selleks, et see selline vähemalt õppesisu personaliseerimine toimiks, on vaja kvaliteetseid digitaalseid õppematerjale. Et ilma sisu ja andmeteta see ei hakka tööle, sest kui ei ole palju andmeid, siis pole mille pealt neid algoritme välja töötada, neid testida, neid valideerida. Kui pole digitaalseid õppematerjale, mis on siis nagu, ütleme, märgistatud nende märksõnadega, mis on vajalikud selleks, et me saaksime, see digitaalne õppematerjal on nüüd seotud paraboolidega ja nende õpiväljunditega, siis on täpselt samamoodi väga raske öelda, et tundub, et kairutil on endiselt probleem parabooliga ja võib juhtuda, et need õpiväljundid ei saa omandatud piisaval tasemel. Seega ka selle poolega me peame siin kõik ühiselt tegelema, et õppematerjale tuleks juurde, õppematerjalid oleksid kvaliteetsed, õppematerjalid oleksid nagu ka see, kus ma ütlesin, et erineva raskusastmega ülesanded, et see sama matemaatika õpetaja näide, et osadel on natuke lihtne, teistel on natuke raske, et siis seda sama parabooli teemat annaks kairitil ühtemoodi teha ja tublidele teistmoodi teha, mis tähendab seda, et need parabooli ülesandeid peab ka olema mitmel tasemel. Loomulikult on eetika ja andmekaitse, mis mängivad siin rolli, et kui neid tehnoloogiaid välja töötatakse, siis me peame seda kõik arvesse võtma ja selles ma olen ka täiesti kindel, et siin Eestis me seda teeme. Eetika on võib-olla natuke selline keerulisem teema,
et kuidas teha eetilisi otsuseid, et siin tihtipeale jääb see vastutus õpilasele, õpetajale, koolijuhile, võib-olla poliitika kujundajatele, et kas me võtame selle vastutuse, et alati neid andmeid tõlgendada objektiivselt, et me suudame need konteksti panna, et see on selline mõtlemiskoht. Ja tõendid, see on see teine pool, mis on minu jaoks hästi südamelähedane, et me saame kõik ühtemoodi aru, et kui me võtame sellise, mida me oleme tegelikult teinud, sellise riikliku ühise arusaamise, personaliseeritud õppimine on see, mida me peaksime toetama, ellu kutsuma, julgustama, siis me peame ka mõtlema, et tegelikult peame me ka aru saama, kuidas see tegelikult mõjutab õppimist ja õpetamist, kas me teame, kuidas mõõta, kas see on õppijale kasulik ja kas see teeb õppimisprotsessi efektiivsemaks. Ja see, millega ma alustasin alguses, et just kui võluvits, mis aitab meie probleeme lahendada, ühel hetkel me peaksime ka olema võimelised välja pakkuma, et kuidas me teame, et see oli nüüd see võluvits. Tõenduspõhisus nende tehnoloogiate ja lähenemiste puhul on hästi oluline. Aitäh! Ma ei tea, kas mul on küsimusi seal chatis, aga küsige julgelt. Tere kõigile minu poolt ka, Marit siinpool. Nii, ma vaatan, et Taimi praegu kirjutab midagi, ma nüüd ei tea, kas siit on küsimus. Aga mulle tundub, et siin eespool küsimusi ei olnud. Et kui ma eksin, siis saanki viinasti chatis teada. Taimi kirjutab, et keeruline teema, et nüüd keskkond ei ole palju, mille abid personaliseerida. Ma ei tea, kas sa ka eritsetad kommenteerida. Need keskkondasid ei ole palju ja seetõttu on tegelikult väga tervitatav HITSA algatus. Ja ütleme, et meie siin ülikoolist oleme proovinud omalt poolt selliste, no meid huvitab teadus selle ümber, selliste teaduspõhiste prototüüpidega, mis tõttu on kindlasti hästi tore, kui HITSA ja ülikooli inimesed neid asju koos vaatavad. Et aga praegu siin Eestis meil jah selliseid lahendusi pole. Ma tean, et loomulikult Fox Academy, Opik, et nad ka kõik proovivad. Et me kõik proovime midagi. Võib-olla lihtsalt igal ühel on see oma nurk. Lihtsalt minu jaoks isiklikult on olulisem, et me läheme puhtalt selle õppematerjali tasandist eemale. Et noh, see on lihtsalt üks andmeallikas. Aga et siia juurde tuleks ka teisi andmeid vaadata ja see teeb koheselt olukorra keerulisemaks, sest siis on mängus juba mitmed tehnoloogiad, nende omavaheline suhtlus koosvõime ja on küll keeruline, aga põnev. Siis tuli meil Annit küsimus, et kas HITSA poolt on ka mõeldud mõne keskkonna litsentsi ostmise peale? Kunas ma tunnen, et saad küsimus on adresseeritud rohkem minule kui HITSA esindajale, siis ma pean ütlema, et ma praegu jään vastuse võlgu. Et juhul kui ma saan kolleegide kaudu selle vastuse, siis ma hea meelega annan tagantjärgi teada. Aga rohkem praegu küsimus ei ole. Et mina ütleksin suur tänu Kairitile, et sa leidsid aega seda teemat arutada ka veebiseminari vormis. Nii et mina sooviks omalt poolt kõigile ilusat õhtut ja peatse kohtumiseni.